wa siriti kulira robo iko gati yo MC we gwodi ya nyakoe Cosmas yo Jagias Mundi nabo igobano no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati maiga yo mugavana ko cheche basari go ika service ya ye sensemo ya nyakoe kolengana no mugavana ni ganyareka gote ya una inemeremo yo mugavana agwikira nako ne kibuna ngo sirare birengo bye kisemi na bogo tayiwana kwa mangana gati yo MC uni go gwase getwa sekre ngabuna ni gobono wa MC batari ko nyarweka inemeremo yabo senchire bonete engana yatugoterware no MC we wodi ya nyakoe na komuchumo governor anemono aso gutekerania magendero chinsemo chonsi bunitaka roboti uru asenchira yoboime ime ye wodi ya nyakoe county ya Kisii Nomojega okorekana asabisi yo mwemsebo godi ya nyakoe Cosmas yo yagi chenga kyo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kerana senseme yuko tukachicha kichibasari no ena boni go kurutana mangana kwene kigwe kati yo mwemsebo godi ya nyakoe Cosmas yo yagi na bwe no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati igobono kanenga ki tatage tiguocha igobono na moko limonto advance bwana ni sanitena kiromonto mo wanchangena na chicheki moro chumnanga na ngani ngenda bwo musacho ndembo kema mbiti sibichi sugulio ose ntige gendeke to sera bante mie bagende anta chicheki chiturangiria abanyana tobale torwa talibo yagi no nyina boni gaga ni mugavana we county ya Kisii nekubuna nkunyarare wodi ya nyakoe na gwikirania magendero ase ensemeyo abantu bari mu bate chitakana moya Your Excellency asekidikirikiao mwana teyo nyakoe wodi no yomo opene bitinare kubusaba anyatura ko na besa chiria chitakana nchira Your Excellency obakonye ase kolendo yagi na harati barokano goteiwana chinkwana chenga gicho kubwata kugwechicha kiechio ase wodi yo Your Excellency umusara onenkori bwensi tiri kubeka muguku Your Excellency ongosomia abana chitakana osobona yonga umweshimiwa ya utumia chibensi yabo eje irani ochogosera nabande karoge chiko osobona wora nare kubusabega Your Excellency kukwano kwa na mangana ikali nyakoe abantu abamba wanje thank you so much mweshimiwa ino debrega yanga kichibesa chiae akolia na abana akoreki igabono mbate ekene ekyo umweshimiwa ni mwete milioni 27 chichi project chiagendo kie wodi basari ne chibesa chimilioni 5 ndusete sekitikiana mono ndagete chibesa chiri mwete milioni 27 aruzi no ni chimilioni 2 aya abantu abatakangia gutumia chibesa yakuru mubuku arati boigoni gamo chyo mwemsie bogodi ya nyakoe Cosmas yo yagi asogota moikange chinga kichiogo ikirania magendero na kumugania kumutara service ya ikira chinga kibuna aba MC bande yendo ya kabiri umweshimiwa kiwa kolire ku assembly tia kuminyoka goche buchali yao inchu isaransanse ndenga governor kiasariki moro chumnanga na ngani ngenda bwo musacho ndembo kema mbiti sibichi sugulio abaheshimiwa bande okonyoro umweshimiwa mwenyero no hali na nche mpaka maroho ono ene karotenya kugamba kende kia etire na wonde ngake uriyo rangene roho koraki motondo ntogwesa na watu wensi nigo boigate abuna wodi ya nyakoe niganyere basari ya shilingi chimilioni 5 gaiga chibesa na nyeire eseji basari ne chimilioni 5 chinga kiechia sokorobekana wachenzi go mugavana arachanyara koko bikegetambo kerekyo ase kolenda mochi bali bakurusuga chinsemo chisiko ye county ya Kisii ucha korobekana na gosaria ebinto jensi balema nto wanja bibago bijoini jensi kosaria nduke amali abananchi amanda mano kirumo ntako le resobo onye no mabe bakole roro migori bakole roro onye Kisii bakole roro igo
emekole erengeta itukuchikubira abantu bande ntowanje kubotekana nukurwa wejibasira siritukulia reni kobono kungusana kwarokana kobogati mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati na boigono mu MC we godi ya Nyakoe Cosmas Ojagias Mundi kubotekana ne chibesane mono nemirobiri ya magendero asenseme yega nengana yarokana gotaro kebuno ko igwana korogati ya weraba maiga yo mu governor gote yabuna kati chibesa MC bako nigo chirichi nyinge engana ya nyargo tugotirware no mu MC we godi yega ko reporter ya Ndizi TV kurose wodi ya Nyakoe meye county ya Kisii literane nchinkro kwa Vincent Onyancha na gotigana